Unsa man na Marsha? Uy, wala man ay balas di Marsha. Marsha, wala man ay balas Marsha. Na, nagkuy-kuy na sa loob. Marsha. Marsha. Ala, uy. Marsha. Maxine. Uy, maldita man akong Maxine. Uy, Maxine. Nag-arte man akong Maxine. Uy, naglangi-langi man sa kuwang Maxine. Uy. Marsha. Maxi, asa ikaw, Maxi? Maxi. Kuya, Maxi ha. Hi, Maxi. Maxi. Marsha. Marsha.